Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no coj nej los saib nyuj sib nraus dua nyob rau lub zos Laj Sam no. Tus nej pom no yog Zeb Lauj los yog Lis Lauj nkawd ib txiv tub tus nyuj npauj qhaum uas nej ib txwm pom nrau yav tag dhau los na yom, uas nrau kub vees vees ntawd thiab. Hnub no kuj yog ib hnub zoo tshwj xeeb ntawm lawv kuj hais tias nce tshiab tshiab thiab no yom, hauv zos no ces thiaj li txiav txim siab muab tus npauj qhaum no rov los nrau dua ib zaug rau sawv daws saib. Tus cab nqis nroos no yog npauj qhaum ntag. Tus no yog ib tug nyuj thaum nrau lawm vees kub kawg kiag li. Yuav muab nrau nrog rau tus, yus tus nyuj tos ces yuav muab nrau nrog rau tus nyuj hma ntsuab ntawm no na. Hnub no xav mus xav los xyov vas thib. Npaj siab saib na, khub no yog ib khub uas nrau lawm yuav tsum lom zem thiab. Tus npauj qhaum pem no los ib tug vees kub kawg kiag na, yuav muab nrau nrog tus hma ntsuab nrad tiam sis kub ti kawg li, kub khoo khoo. Tsis paub tias yuav nrau li cas, thaum nrau los yuav tsum lom zem xwb na khub no na. Sib phim kawg kiag ntag. Npauj qhaum nres nroos no tos thiab ntag. Cas npauj qhaum nres loj cas thaum nrau me luaj thiab na. Tsis xiam. Npaj siab saib na, nej khub no nrau lawm ces lom zem kawg nkaus li na. Cov nyuj no ntxim nyuj ya kom los ceev ceev xwb. Npaj koj txhob nyob pem txoj kev ko mog. Twb yuav dais es, maiv dais thiab. Kuv tsis nco qab ua lub ib thiab os. Rov qab ze kiag luaj no ntag, ob tug nyuj siab ntev yam nkaus nrau xwb xwb na. Tsis nrau mas tsis muaj li ntag. Nrau kiag no ntag. Tus mas ntsuab no ib tug txauj txauj no na, ho tus npauj qhaum no los yog mus tas tas li thiab ntag. Muaj ceem, txhob ntxiv, leej txiv os, txhob tuav ntawm kev na, txhob tuav ntawm kev na, cov tseem nyob txoj kev thiab. Koj txhob nyob ntawm kev. Koj tus nyuj, koj txhob nyob ntawm kev ko na. Yog, daug kawg kiag ntag. Yog, txhob, yog, ob tug no cuab tseem qhov qhov cav lawm zoo no. Kuv khoom tias koj txhob nyob txoj kev, koj tam nyuj raws koj tod. Koj txhob nyob txoj kev, nyob ntawm koj xwb. Nyob txoj kev koj nyuj raws los ces nyuj dhia nyab qha ntag. Kuv khoom thiab kuv, tus no mas zaub no zaub tom ntug tshaib. Tsis yog tus mas ntsuab tus kub zoo no ces tej zaum yuav tsum raug muaj ceem na, tiam sis tus no kub los yeej zoo kawg kiag, txauj nyiam txauj kawg kiag thiab ua rau npauj qhaum los kuj daig me ntsis me ntsis rau raws me ntsis me ntsis ntawm mas ntsuab lawm thiab. Ntxim li yog tus mas ntsuab no muaj ntsis muaj txog xais lawm na. Tso phooj ua ywg xwb, ua txiv ua tub, lwm niaj lwm zaus mam rov qab tso sawv daws saib dua na.